It's Gamble time! Patay, sorry. Lah, nakuha ni Kuan. Nere, mangudakulan ay. Pasakay. Oh, mangudakulan. Patay, Mighty Mouse. Wala ba, bali-bali oy. Biya, pasakay, Mighty Mouse ha. Nara ay, junior player. Awa na, mangudakulan, simple. Agay. Kung naalagi na yung mini-midget ya. Mini-midget. Ito ang good. Pilay na dyan eh. Kuha na, di 3C pa na yung dad. Na doubler, now you see, now you don't. Good! Na-discount. Awa na, sorry guys. No, dong. Oh! Tayo duulan oy. Grabe oy. Awa na. Sorry. No! Grabe ada blur oy. Now you see, now you don't. My day, 1 year. 1 year. 1 year na. Ha? Hala! Interview ko ikaw niya. Para daghang mangigi ba? Gahi kayo. What the Rod Stewart? Peace, shout out na ni guys. Shout out guys sa 24 shot clock. Shout out 24 shot clock. Mo ni banggitan player na to sa Sugbuk Cup ha. Si Kyrie Curie. Sa inilang Inbanghilista. Sponsor 24 shot clock ko. Grabe ha oy. Boss Mimay, baka naman. Baka naman, Boss Mimay. Ha? Kisa siya. Mo? Ay, daog man na eh. Tulo na. Loh, butoy suga wilder mo no? Tapos Mimay ang kuhan. Team. Ha? Mimay. Kauban mo nila bat? Og si De La Serna? Gahe, kay champion mo na eh. Nag-una man din ninyo. La mini-midget to. Lapas. Pito na lang, pito. Gusto niyo. Unom. Pila ni? Grabe ako sana. Balibol. 30 na. Tara bula. Side. Patay na, sorry. Wala kay alanganin man. Murag. Grabe duwa ba? Undiyan oras sabi. City pam day. Di na lang. Grabe na oy. Patay na, manghudakulan. Carl Dakulan. Grabe dong, kita adong. I-release to na ko niya, may di og 1 year ha. Nara ay klaro kay ay. Mighty Mouse 4-3. Guys, too strong. Good! Patay. Grabe Rod Stewart eh. Nice! What a move! Okay ra to, pwede to na yung mga reels. Asa duwa na kay re? La. Ani apil pero 50% clock na team. Dua gani ka jersey. Katong puti na usa. Naman tila sir na. Aw. Patay na, Tris. Sorry. Lagi hangin eh. Di dako sa kay glawas nga nagkuan eh. Itsa. Nice! Kaya sa oy. Susayang. Uli. Adara eh. Grabe ako unsoy. Patay, mini-midget. Ayaw, mini pa na, mini. Ala, sorry. Oy! Biya gitampalong pa mang bula.
Daray, sorry guys. Sorry. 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 Ano kaluga gini mga piste yun? Kita wa to di ba? Opo lagi. Agiana lang ko ba no so? Kauban din kuan si sa Biko si Pidot. Oh. Kira Pidot. Oh. Taya ni mo to ha. Dire bitaw kita bitaw ko dire. Patay na, sorry. Grabe play. Grabe ni niya. Lah, sarap mapitag igol Lebron. Bam! Bale. Kuan, Sington. Grabe. Bola. Allah lami abay. Daray. Zach Lavin. Biba Max. Sorry. Player na iski. Grabe. Minimidjit. Lapas. Lapas. Dara assist ay. Iya. Ay sa Silio doy. Ay tatawa na pardoy. Nakakagot. Kita na may Inas! Sa depan! Olo, oy! Patay na. Nice! Agay. Alami ate Reels. Giants versus Minimidjit. Patay, sorry. Sorry again. Agay. Dala Rod Stewart. Ayy. Lapas gap. Good. Awan na dislocate. Oy. Grabe oy. Back shot. Loy, sakit tuhod kons. Lo patay Minimidjit. Ada ko banner ba? Ha? Ada ko banner. Dito. Mana na oh? Unsa orasa yung duwa kay re? Nantak may sabong. Sabong. Oy! Good kay wala may oy. Awa na, sorry guys, sorry. Ayay. Gikan pa tayo ng eskwela. Junior player ko. Grabe gilig sans Lebron eh. Pero Lebron wara mo ngisi ra man eh. Darna. Sa banner ang pagkasama ng muling landas ni Stephen Curry at Michael Jordan Abad. Block kaya. Ayun. Wala oy. Sani persa na. Kere. Grabe ang Minimidjit eh. Bukan mo sa Iragay. Nakawan yung dos abad bago na naglalis kaya ang duha ka korte dito di masaktos dapat yung twist. Ayan. Dungugas kamera eh. Bang, grabe ay. The only player nga ni join sa junior. Sorry. Patay na. Minimidjit ay. Minimidjit. Assist lagi gyapon. Assist na. Patay. Zach Lavin. Yoy, sayang ay. Kupang schedule ba nga mo ba? Patay Rod Stewart. Lo! Agay na. Sayang ay. Sige lang. Uy. Ya, outra bola. Awan na, doubler.
La oy ni. Grabe yan ni hangtay mo eh. Assist gyapon. Assist. The rise. La grabe ako Cons. Magito yung napildihan nila Cons. Mao na third ta. Patay may team mouse. Sorry. Awla oy. Piti. Grab. Patay mini-midget. LeBron. Assist gyapon. Zach Lavin, sorry. Grabe hoy. Grabe ako unsa. Patay. Patay LeBron, dara ako na po, sige lang kamo. Beep. Loh. Patay na. Awa na, mini midget. Sorry. Oh, mini midget na. Oh, sama na. Di sinoy pina koy. Sinoy pina. Loh. Okay. Dong, igsuon magyung mong dakulan dong. Patay may timos. Nabulik ay. Patay Rod Stewart. Sorry. Adara day. Dara LeBron na nangisi na daan. Patay dislocate ang ring. Assist eh. Good. Wag na kalagot, di kalagot. Gi outra bola dong. Outra bola. Awa, grabe. Agay, daray LeBron again. Patay mini midget. Patay mini. Assist na LeBron. LeBron lagi. The blur ay daray. Now you see, now you don't. Assist gapon LeBron. LeBron lagi na, assist na. Mighty Mouse, klaro kayo. Lapas. Lapas lagi. Patay Rod Stewart na pod. Grabe assist gapon. Uy, naunsa naman yung kontra dia. Patay gibiyaan ni The Blur. Assist gapon. Patay. Awaan na eh. Sorry. Lah, patay dakulan. Patay. Patay na, sorry. Loh. Kapoy na.